Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Salmo 26, versikulo 2 kan 3. Sukimatan kan suoten nak o apo, usigam dagiti tarigagay kan panunot ko. Iti di agbalbaliw nga ayat mo, iturong nak, iti kinapudnom, kanayon nga idalan nak. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nabanlog ako na magmagna. Mabisinan pa yan. Manipod na kalibas sa kiti pagbaludan. Diyan pa inangnangan. Anya nga taday tayo lugar. Nalawa mo takaw na san. Mangtukulak man iti unas. Tayo supay apabadpitibisin ko. Apay ang mga laala ka iti unas, adi mo pa'y impakada? Pag-aasim ading. Saan ka kung mga butbutang kanyak? Mabisinak na minunay. Ha? Nayaw awanak. Diyak nang nangan iti manuapan nangan. Pangasim. Saan ka nang nangan ko, nam? Sige, adabalon ko dito eh. Numabisin ka, kanam dayto yan. Sana bale, taas idaglaang ti balay mi dito eh. Mabalin ko ti agawid inton aldaw. Kasta ka di. Agyaman ako na ading. Itatanalpas kan anangan, mabalin ka di amam, ano nagapwam, kan sa dino ti papanam? Umuna iti amin. Kidawag adi kagbutbutang kanyak. Ada na kairamanak agulo. Ket na iramanak anabalod. Agsipot ta naranggas da iti unag. Naglibasak. Sino tinaranggas iji unag? Dagiti siga-siga abalod ijay ading. Kakasi ti mapamayanda kanyak. Kasano ka nga rod nakalibas? Pinaruwarda kami tayong kamaglinis iti ruwar. Idadari mo alugan. Simiro kak. Sanda nakita nga dak iti sirok ti lugan. Ala, delikado ti inaramid mo. Numatiliw da ka, nakarkaro ti dusam. Pangasim. Sumukwa kami iti sabali ko nga pagbaludan. Tulungan na kuma. Boss, mabalin ka din nga awatin nyo akadwa tayo dito unasan ti gayem ko. Kasapulan tayong agpaiso ti trabahador. Nasingpet, kan nagagat ka di deta a tao. Uwan, boss. Nasingpet. Kan nagagat pa ya kasi ti kunayo. Ingka nga rod ayaban, tamang rugin. Ay, agyaman nak, boss. Umay ka kanon, kat mangrugikan. Ay, agyaman ako na ikin kaading. Dakil da ito na itulong mo kanyak. O sige, intang nga rodel, manong. Uwen, ang mga no'y babawi na pa'y. Sayang tinapatag agundaway. Ngam, pangaasim ko tadi ka agaramid iti banag, apakaikatan kitalagkan katibos tayo. Uwen, ikarik. Agbali na ka na saya at trabahador. Nakitak mo't jay bagbagam at trabahador iti unasan. Nagagat ka nasingpet mo't. Gayam ka no ni Tilya dayday. Di na nakita nga daak iti asidag. Ngam sipsiputak. Kat nakitak, nagagat mo't ngagtrabaho. Uray siyak, nadlaw kumat dayta. Ngam apay ngay, idi adda limabas a pulis, katkas na unay ti partak na akimlab iti kaunasan. Ha? Agpaiso ka di deta nga ibagbagam. Uwan papa, agpaspasyarak idi. Kat adda nakitak a pulis. Idi kwan, tumalangkyaw. Kas na unay ti pardas na akimlab. Asino ka di dyan rekomendam at trabahador? Ni Doro dayjay, boss. Apay ka di? Damdamagak. Taadda ka no nadlaw ti anak ko. Kabutang na kano ti pulis. Ay, naira na la siguro, boss. Nasingpot ni Doro. Napanagnakan nyo mat saan ka di? Kan awan mo tinaramid na ama di iji kaunasan. Sabagay. Tinapatag. Nagagat. Kanaanos. Wen, boss,
Kakaasimat ngamin. Tawan ti kabagyan na ditoy. Kasta ka di. Basta ikarina nga agsingsingpat. Nasimpot ni Doro, boss. Anya nga ta ti aramidan ta. Agdamdamagan ni boss may papankan ka. Apay ka di? Naibagang amin di anak na, anakita nakakanoan naglemeng, idi adalim mabas a pulis. Anya nga tati aramidak. Saan ngagnanayon na mailamang ko ti kinatawag? Pasaran makakitak iti pulis. Kasla siya ti kamkamadan da, uno birbirokan da. Mabuti nga kadag iti pulis. Jackpot nga rod amon, anya ti aramidan ta. Agpatulong ak sa kani boss. Isulaang ta mga mapukaw ti panagtalag na kanyak. Panunutan ta pay, no anya ti nasaya at nga aramidan ta. Nay, Doro. Nakapasyar ka mat. Kuwa boss. Jack amo no, kasano arugyak ti parikot ko. Apay ka di. Adda ka di parikot mo, masapol amwak. Ada boss. Katda kayo lati mo ka makatulong kanyak. Agpakpakasya kada kayo. Awan ti basol ko. Nairaman aklaan. Anya ti kayat mo asawan. Ilawlawag mo man. Nairaman ak iti may sa agulo. Nabalodak. Inrurumandak dag iti kadwak iti unag. Ket gapot adyak manusan. Naglibasak ket naisarungak dito lugaryo. Pangasiyo boss. Tulungan dakman no kasano amadalusan tinagan ko. Amokon, no apay ano makakita ka iti nakaon na perme, kat agtaray ka, nga uray sa anda ka akam kamaten. Kung nagtumit ang kabutang na ti pulis, nakita ngamin akimleb idi adalim mabas ang pulis. Nasingpet met jay tao, tanairaman kanulaeng. Tibasol na, kat ti panaglibas na ijay pagpaludan. Tiliwanda ka di, mama? Depende. No dagiti pulis anadutukan amang tiliw kan kuana ti makakita kan kuana, tiliwanda. Ang amno sa bali a pulis, saan da nga amo nga isugayam kat sigod abalod. Ang apay nga rod akabutang na dagiti pulis. Ay na, saan mo pa'y amaawatan anak ko? Maiharig batla ang dayto iti biyag ti tao. Saan ka di ano adamang ibagakan ka nga adadumtang adidigra kat permi abutang mo? Numabalin kat itarayampay dayta adidigra. Kas ko maitian niya, mama. Kas kumano damadamag anapig sa aging ginad, wano napig sa abagyo. Aywan agbutang tayo amin no kasta ti damag. Mama, jak nakaturog anang pampanunot iti imbagayo. Apay ngay amabutang tayo. Saan aya ano adda didigra adumteng, kat saan amaliklikan nga adda matay? Nang runa no gingginad. Ado ti matay. Kabuteng tayo ni patay. Tamo tayo, asaan tayo pa'y anakasagana asumaklang ka ni Apo Diyos. Apay asaan tayo anak kasagana, mama? Gaputaan mo tayo nga dadakas anaramidan tayo. Kat saan tayo pa'y amakapan ijay langit. Tano si babasol tayo. Talaga asaan tayo amakapan ijay? Dayta ti makagapo no apay amabutang tayo. Gapo ta saan tayo pa'y anakasagana. Kasano nga rod ti panagsagana, mama? Italag tayo ti amin iti Diyos. Pagbabawyan tayo dagiti basbasol tayo. Agbalbaliw tayo. Agbiag tayo anasantuan. Tapno nakasagana tayon asumaklang ken ni Apo. Anya nga rod nga iti aramidak, mama. Kas iti kunak, anak ko. Italag mo ken ni Apo Diyos ti amin. Pagbabawyam ti basbasol mo, ken agbalbaliw ka. Kat mangnamnama ka ano dumteng ti aldaw, asumaklang tayo ken kuana. Mapukawan day tabuteng mo. Agsipod ta iso ti salakan tayo.
Iso aliklikan tayo nga rod ti agaramid iti dakes. Tapno awan ti itarayan tayo apagbutbut ngan tayo. Ah, nukas na. Naturod tayon ton asumaklang no awan ti inaramid tayo adakas? No saan tayo ama nagdakdakas, mama? Wen, anak ko. Nakasaom ka din ni boss? Wen, naibaga kon, ket agpatpatulong akan ko na. Kat, matulungan na ka nga ta. Kasta matin ako na. Agsubliak tupay. Tapag saritaan mi, no anya teramidan mi. Ay na, sapay la ko mga rod, tama solusyonan ti parikot mo, Doro. Kanayon nak ngamin nga agbuteng, no kasya makakita kiti pulis. Uray sana siya tirantada. Talaga siguro akasta, taam mo mga adalislisyam. Day takat nga rod. Kanayon nakaslada itartarayak, nga uray awan mo. Pinadas ko nga inyuman ti parikot mo kadagiti opisyal. Ket kunada kanyak, masapol asumuko ka. Ket ije amatiniting ti kasom. Kasta ko matiplanok, boss. Angam, saan ko mga ijinaggapwak akulungan? Saan ka amadanagan? Taado ti koneksyon ko ang makatulong ken ka. Awanon ti mang parigat ken ka ije uneg. Agyaman ak unay kada kayo, boss. Tulungan ka, tapno inton makarwar ka. Agsubli ka matlaang ditoy, no kayat mo pa iti agtrabaho kanyak. Magustuak ngamin ti serbisyum. Agyaman ak iti dayta panagtalak yo, boss. Kat namnamaan nyo. Agsubliak. Kat nakasagana ka nga roden, tay tulod kan ije police station. Uun, boss. Aramidag ti rumbang. Tapno awan ti kanayon ko nga itartarayan. Nasaya at dayta desisyon mo. Saan nga takas lay naggapwak nga danauyong abalod? Saan ka amadanagan? Taad da amok ijay nga opisyal. Saan da ka abaybayan? Agyaman ak, boss. Nasayaat kay unay. Agsipod ta iso ti rumbeng. Tumulong tayo iti agkasapulan. Tapno ti Diyos ti mang supapak iti amin. Uwan, boss. Siguro, iso ka na yun ang mabinbindisyonan kayo. Gaputan na saya at kayo at tao. Kat, kumusta ngay ni Doro, lakay? Awan ti pagdanagan tayo. Tanasaya at tinangisukwak ken kuana. Mabayag ka di ti pan nakaibalod ni Manong Doro, papa? Numapanaknakan ang nairaman laeng. Mabit laeng. Apay, nadagsan ka di ti kaso na. Pinadas ko tinag-imporma. Kat awan mat kano. Nairaman la kano iti gulo. Ay, katagpay sungarod at ibagbagana na iraman laeng. Mabalin akasta. Tilaeng madi. Kat di panaglibas na. Wan nga rod. Kat dayjay laeng tikas lamang padagsan iti kaso na. Kaslakas jayon. Ngam nasingpat mat jay pulis anang imbestigar kan kuana. Barang no saan unay ang mabayag ti kaso na. Oh, kumusta kan dito eh? Awan ka diti mang parparigat kan ka dito eh? Awan mat. Nagsisingpit damat. Kat, kumusta nga iti kaso? Kasko na ti abogado. Awan ka numot tinang idarong kanyak. Nalagaan la kano ti kaso. Ay, nasayaat nga rod no kasta. Makarwar ka nga rod adagos. Isuti ko na ti abogado. Dalia, agyaman akan ka ha. Dakkel tinaitulong mo kanya. Awan anyaman na. Kat, kasano, agsublikan to pa iji unasan? Uwan Sa pela ko matapasang bayan daklat tayo jay. Ne, apay kumaasaan. Kat sigod mo't apinasangbay dakan ijay. Uwan gaya man niya. Naimbagabigat yo, boss. Nay, ay si kamot Doro. Kastamot kan kabarok. Nakaruar kamot gaya man.
Uwan, boss. Ket imayak ditoy. Naturod ako na rumwar. Tawanan ti pagbutbut ngak. Ta sana ka maibilang adakas. Napanagnakan nga ti basol ko iti napasamak. Dahil la pa naglibas ko tinang padagsan iti kasok. Ay, kasta aya. Ay, nalipatan ka pa yan a pinaunag. Ala, umunag ka, Doro. Imbag ta nakarwar kan, Doro. Kumustan ngay? Nakasaritam ka din ni boss? Wendelia, isudat mo na napanak. Impakadak tiyo umay kumanan diti ulasan. Ita, nawayakon nga trabaho. Awanan ti tartarayak. Husto-husto nga road. Takatibok ti panagtabas ti unas. Adamanan katulungan mi anagagat ken nasingpet. Kidawak ti pamalubos mo. Ngagnanayon ako madito yung lugar. Ne, apay ko maasyak ti pagdawatam iti pamalubos. Kat saan mat asyak ti akin kukwa iti kaunasan. Kaya to asawan. No, ikanak iti gundaway amang ipanagnat iti nadalos at arigagay ko. Dito yakon. Kat sikat ipangipaayak iti amin ko. Unay mat daytan. Adakan ka. No lakit dita. Makaanos ka. Anya ti anusak? Ano sa matbasit ti aguray Ah? Karugrugim pay laeng. Urayem pay mat atiwan ko. Wen, ikari. Agurayak. Basta sika. No adda na aramidam abiddot, adda akanayon ti pagdandanagam, ken mangburburibor iti konsensyam. Ngem no ammom nga awan ti naaramidam abiddot, naturat ka, taawan ilamlamangam. Papagayam ditan ti nagibusan ti maisapay apakasaritaan ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isang sagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.